divorce. 3 fois le divorce. 3 fois le divorce. 3 fois le divorce. Allez, 3 fois le divorce. Allez, lâchez-la. Allez, lâchez-la. Au nom de Jésus. Allez, libérez-la. J'ai dit libérez-la. Allez, libérez-la. Elle n'est pas votre femme. J'ai dit, elle n'est pas votre femme. Pas cet esprit. Pas cet esprit. Des maris de nous. Je te parle maintenant. Allez, prends tous tes bagages. J'ai dit, prends tous tes bagages. Allez, lâche-la. J'ai dit, libère-la. Pas cet esprit de mari de nous. Allez, prends tes bagages. Je t'ordonne de la libérer. J'ai dit, je t'ordonne de la libérer. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pas cet esprit de mari de nous. Je te parle maintenant. Tu es sa force. Pas cet esprit de serpent. Je t'ordonne. Tu es sa force. Allez, prends tes bagages. Pas cet esprit de serpent qui est en train de rougir la vie de plusieurs personnes dans la famille. Et cette fois-ci, elle est ta cible. Je t'ordonne maintenant. Tu es sa force. Allez, prends tous tes bagages. L'esprit de serpent. Je parle à l'esprit de serpent. Je parle à l'esprit de serpent. Je parle à l'esprit de serpent. Avec beaucoup de brutalité. Je t'ordonne maintenant. Allez, sors de ce corps. Je dis sors. Allez, sors. Aha. L'esprit de serpent. Je te parle maintenant. Allez, sors. Allez, sors. Allez, sors. Toi, cet esprit de serpent. Je te parle. Allez, prends tes bagages. Libère-la. Je dis libère-la. Avec trop de brutalité. Je dis libère-la. Je dis libère-la maintenant. Toi, cet esprit de serpent. Je te parle. Je t'ordonne, tu es sans force. Allez, sors. Je dis sors maintenant. Allez, sors. L'esprit de serpent. L'esprit de python. Toi, cet esprit de python. Je te parle maintenant. Tu es sans force maintenant dans sa vie. Allez, lâche-la. Allez, lâche-la. Je dis lâche-la. Lâche-la au nom de Jésus. Pas cet esprit. Attention avec l'esprit de serpent. Pas cet esprit de serpent. Je t'ordonne maintenant. Allez, sors de sa vie. Je dis sors de sa vie. Va dans les lieux arides. Oui, il n'y a plus de gens. Dans les lieux arides. Oui, il n'y a plus de gens. J'ai dit dans les lieux arides. Oui, il n'y a plus de gens. Allez, prends tous les bagages. Allez, sors maintenant. Pas cet esprit de serpent. Église qui est ensemble avec moi. Jésus! Jésus! Je parle aux esprits de serpent. L'esprit d'ordre familial. Et l'esprit de mari de nous. Je vous ordonne. Que les pavements commencent à donner le feu. J'ai dit que les pavements commencent à donner le feu. Vous ne supporterez pas les pavements. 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 Au nom de Jésus. Par cette force d'ordre générationnel, je te présente le sang de Jésus. Allez, lâche-la. Je dis lâche-la maintenant. Par cet esprit d'ordre générationnel, le sang de Jésus. Par cet esprit d'ordre générationnel, le sang de Jésus. Allez, libère-la. Allez, lâche-la. Au nom de Jésus. Toute force qui ne confesse pas la Seigneurie de Dieu, j'ordonne maintenant Dieu sans force. Par cet esprit de serpent, j'ai dit de la libérer. J'ai dit de la libérer. Travail. Cet esprit de serpent, allez, lâche-la. Allez, lâche-la. Avec trop de puissance. Au nom de Jésus. Allez, libère-la. J'ai dit libère-la. Lâche-la maintenant. Par cet esprit de serpent, je t'ordonne maintenant. Allez, prends tous tes bagages. J'ai dit, prends tous tes bagages. Prends tous tes bagages. Allez, libère-la. Au nom de Jésus. Dans tout esprit qui ne confesse pas de la Seigneurie de Dieu, qui est en train de bloquer sa vie, pour qu'elle ne persévère pas, qu'elle n'évolue pas. Allez, prends tes bagages maintenant. Au nom de Jésus. Toutes ces masques que mon Dieu n'a pas aimé. Toutes ces masques que mon Dieu n'a pas aimé. Toutes ces masques que mon Dieu n'a pas aimé. Toutes ces masques que mon Dieu n'a pas aimé. Oui. Toutes ces masques que mon Dieu n'a pas aimé. Toutes ces masques que mon Dieu n'a pas aimé. Allez, prenez vos bagages. J'ai dit, prenez vos bagages. Allez, prenez vos bagages. Allez, lâchez-la. J'ai dit, lâchez-la maintenant. J'ai dit, lâchez-la. Allez, lâchez-la. Libérez-la. Allez, la manière ça m'a donné la tire. La zone déclarée n'a pas envoyé. Les autres passent là. Les autres tombent avec la main. Au nom de Jésus. Tout habillement. Tout habillement. Tout habillement. Allez, retirez cela. Allez, sortez. Et libérez-la. Lâchez-la. Au nom de Jésus. Allez, lâchez-la.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Dans cet esprit de célibat prolongé qui a mis ses habits, tous les habillements. Allez, lâche. Je dis lâche-la. Lâche-la. Au nom de Jésus. Pas cet esprit de chair dans son corps. Pas cet esprit de chair dans son corps. Je t'ordonne. Allez, sors. Je suis en train de couper ça. Je suis en train de déclarer les divorces. Je déclare les divorces. Il y a des divorces. Oui, des divorces. Des divorces sont payés. Des divorces sont payés. Des divorces sont payés. Au nom de Jésus. Allez, libère là. Tout habillement que tu lui as donné, qui ne confesse pas de la Seigneur de Dieu, toute force, même à ramasser en cours de route, allez, prenez vos bagages. Le parfum donne le feu maintenant. Le parfum donne le feu. Au nom de Jésus. Il y a un feu qui monte pour consumer le plan, le projet de l'ennemi. Tout ce qui était comme complication dans ses ventes. Au nom de Jésus. Ça n'a plus de pas que le Dieu de cet esprit. Dans cet esprit de serpent, tu mens. Aujourd'hui, tu vas partir. J'ai dit aujourd'hui, tu vas partir. Dans cet esprit de serpent, je t'ordonne. Maman. Je t'ordonne. Allez, prends tes bagages. J'ai dit, prends tes bagages. J'ai dit, prends tes bagages. J'ai dit, prends tes bagages. Toi, c'est mari de nuit. Toi, cet esprit de mari de nuit. Toi, cet esprit de mari de nuit. Allez, libère-la. Lâche-la maintenant. J'ai dit, lâche-la. Allez, lâche-la. Allez, lâchez-la. Lâchez-la maintenant. Au nom de Jésus. Allez, lâchez-la. Elle doit entrer dans le mariage. Elle aura un bon mariage. Elle aura un bon mariage. Elle n'est pas ta femme. J'ai dit, elle n'est pas ta femme. J'ai dit, elle n'est pas ta femme. J'ai dit, elle n'est pas ta femme. Allez, libère-la. Lâche-la. Mais dans la Jésus. Lève les mains. Comment on va aller? Lève les mains. Nobody go to Ghana. Nobody go to Ghana. C'est ma Seigneur. C'est la monde des ténèbres. On va poser. La carte à vie n'a. La carte à bombe n'a. C'est ma Sawana. La bombe à l'élo. Et tout maman. Tu commences à prier. En train de frapper les mains. Toutes ces masses de diable.
Kokanga malamu tote, petit espace, dispensation. Kokanga malamu tote. Kokanga malamu tote, espace eza awa. Kokanga malamu tote, bat bakangami na sima espace eza awa. Mobatela lobi kokanga malamu tote. Zala yo moko. Zala yo moko. Zala yo moko. Jésus. Jésus. Voici sous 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 Jésus.